đăng ký no na. Nej cov nyam nyob tus nqa los no peb saib saib seb tus yuav los tsis los na. Alo, alo, thov hmov rau cov niam txiv los yog cov kwv tij uas sawv daws tuaj nrog peb koom kev lom zem rau ntawm no. Sawv daws peb lub tshav tiaj los kuj nrad thiab, yog li cov tshoob maiv peb yuav tsum coj mus tso dim uas khav nais rau sab tim ub tim na. Ho thov hmov cov uas coj tso zov tsheb zov tom đằng sau nhà trường hauv txoj kev na. Yog leej twg tsheb nyob tom txoj kev tom đằng sau nhà trường mas mus cab kiag los rau tim tiaj tshav moov. Ib chim ua tus los yog tsheb maiv no kuj peb mas peb pab ntawm tsheb tsis tshwj kab yiaj no na. Alo, rov qab thov hmov rau cov niam txiv los yog cov kwv tij uas tuaj koom kev lom zem rau ntawm peb no na. Cov uas tso tsheb maiv rau Sawv ces tsis poob. Pab mus ib vòng, kuv quay, koj maj tso tso kom pom zoo. Koj lub no kom pom koj dab kuv tso tsev rau tuav no, koj kuv tso kom pom zoo. Zoo siab kawg mas tij. Peb hnub peb tsaug cov kwv tij lom zem na yom. Mus, peb ua si kom lom zem na. Mus tias ib pliag mus nrad coj tus nej tuaj ces tuaj nrad tsis muaj neeg. Cov phooj ywg ne. No, nram thoob twb pom nej peb leeg ne. Anh ở đây đi, anh ở đây đi. Tau koj, anh tau koj. Đây. Koj pom nyaj. Nyab los nrog tub coj nrog nyab tsis muaj txiv tsis muaj nkawm los tsis so coj tsis dim lawv daim npe rau. Mus xyoo tshiab xiab tau li tuam ces hu txog nws plig nyiaj plig kub plig qoob plig loob plig tsiaj txaj plig li txhuv ntes lias txhuv qib li ncuav tes poob tau yam kab yam kev kev tawm thiab yus pw mus rau paj liaj paj yaj mus poob kev tshav mab tshav li sua tej nrov npaum tiav li taw lawm los kuv hu txog no ces sawv daws nrov los rau nrov los nrog ces cuaj sib puas rau ncej taw sib puas li pw los rau kwv nrog txiv nrog niam coj nrog li txiv nrog viv coj nrog li ncau tuaj tsis sau coj tsis li seev taw seev li los mus sawv daws tsis txhob tu siab cov tub li sau sawv tsees nrov los rau. Cho ra nhà đi đánh nữa mà đi hái. Qua nó đó. Ntawm no kuv yog Tsheej Xeem Muas nyob rau ntawm, kuv hu ib zaj nkauj plig teb zoo tshiab rau tias tej muaj txiv neej kawm los sawv daws rau siab ntso, tej tias tsis muaj txiv tsis muaj kawm tias tus poj dab poj ntsuag tej los tsis zoo siab ntau. Tej xis heev. Cas nej tsis laiv pob na? Cas nej tsis laiv pob? Cas nej tsis laiv pob na? Nyob zoo tij laug. Cov hluas, leej twg, cov niam tsev na, leej twg ho txawj hais kwv txhiaj tej no los tsis txhob txaj muag, ces los hov no hais kwv txhiaj. Nws muab dej siab ntsim rau peb lub paj tsib peb caug no kom lom zem na. Koj puas los hu ib zaj kwv txhiaj rau peb mus? Tab tom lub sij hawm tos lawv cov txiv lawv tseem muaj lawv hauj lwm ces cov no caum ib tug hluas, cov hluas peb zoo na, leej twg na, leej twg los hu ib zaj nkauj rau peb. Los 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 pem no. Tsis thuaj, tsis thuaj xwb. Seb kis mas hais sawv no hais. Hnub mus ci ci, hnub mus ci ci li soj. Alo. Tus neeg kuv tos, es koj tseem nyob qhov twg? Lub tsiab muaj yim xyoo, nplooj mas nplooj npoo hlab ntsuab xwb xiab. Tus kwv no yog Neeb xeem Muas na. cuab nplawg, hnov kho kuv siab. Yuav tas twg tiag, hlub tiag mam li los txog. Tos koj los lawm ces nas me nplooj tiag yuav ntsib xav tias yuav tau. Cas nab tsis hnav koj nyuam Hmoob tuaj? Ua, hnav koj nyuam Hmoob sov na na. Los kuv tseem los ib leeg. Puas yog kuv xyaum nplooj mas nplooj ntoog. Tig los no saib, nej saib no na. Nhiều nhà quá. Nhưng mà tí quay lại bây giờ chắc không quay lại, để xem mai thì mai quay lại, quay lại. Nhưng mà em đi không? Em còn Los tus ci kawg nthuav dab sib mos, ib hnub twg puas yuav tau nrog pom, mas los yeej sov tus kab hauv ntug tag yog tis, cas ib hnub mus lawm tuaj. Los los. Tam no tau sij hawm lawm nej cov niam tsev hab cov txiv tsev tib si na. Hnav Hmoob sawv daws los tib si na no, cov hnav Hmoob na. Los, nej sawv daws nrog peb sawv daws no. Laiv siab zog, mus dhau no tod nej na. Peb cov niam tsev hab cov txiv nrab pem ko na, ces kiag los tam his kuai na, los, los kiag, los koj mus na. Laiv siab zog nej laiv dhau. Los los los, nej sawv daws los nram no, los pov pob nram no na. Los, los tib si nram no, peb pov pob nram no kuai his. Kiag, peb los nrog coob li, nej tuaj tsawg tsawg ces tsis lom zem ne. Nyob zoo tib los. Nej sawv daws tib si na no. Koj laiv pob. Los na, cov pem hav pos maj kho yuav tom koj tib si na. Niam hlob Looj Vaj nej sawv daws los tib si ntawm lauj. Los cov Hmoob tib si los, hnav Hmoob sawv daws los. Los, los kiag, los kiag, tau sij hawm kuai yuav pib kuai lawm. Los cov niam tsev ko nej nqis kiag los no puas pob ntag. No tshaj tshee kawg luaj. Thaum kuai, thaum lub saud kuai nej txhob kuai os. Thiaj mus tom tej kom txhob pom, lub qhov txhob pom yuav. Los, los los los, nej sawv daws los. Nyob zoo cov tub hluas nawb. Peb ua kom lub hais ib nyuag ncaj me ntsis os, cov sab tom no na. Nej sawv kom ib nyuag ncaj me ntsis na. Tiv có ngừng sáng không? Có ngừng sáng không? Los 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 los, nej cov niam tsev na, los sawv daws los ib hab pem no na. Tsis tus laus tus hluas ntawd los pov kiag mas. Cov pem pov pab khaum ko na. Los, los kiag. Pov pab luag ntxhi os, luag ntxhi thiaj zoo zoo heev na. Tis tshaj lub. Tsum hluas nkauj lawm. Tsum hluas nkauj lawm. Nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo xyoo 2020. Koj puas tsis xyooj ne? Nyob zoo 20 xyoo peb cov no. Mab ntsia, eo, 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 eo. Txawm os, tsis koj video.